Inatsisartunut ilaasortaq Pele Broberg, Partii Naleraq, Naalakkersuisunullu ilaasortaq Erik Jensen, Siumut, tamarmik immikkut piffissami qaangiuttumi Sisimiuni innuttaasunik ataatsimiisitsipput. Aallakaatitamilu matumani taakku sammineqarput. Inatsisartuni katerisimaarnissaq, ima ataatsimiinnissaq aallartilermat. Partii Naleqqap Inatsisartunut ilaasortaatitaa Pele Broberg sisamanngormat unnukkut umiartortut angerlarsimaffianni innuttaasunik ataatsimiisitsigami mittarfiit, politikkikkut killiffik periarfissallu qulequtarai. Tassa tunngaviusumik soorunami piviusunngunngimmata suli. Naak ataqqigaluaripput amerlanerussutillit aalajangiinnikuusut, malunnarami suli inuppassuit isumaqatiginngikkaat una aalajangiussaq. Mittarfissuassallu oqaaseqarfigiumaneqartorujussuupput. Mittarfissuaqarnerpa? Taavami qanoq iliorsinnaavugut atatiinnarniarpunga. Takuuk. Mittarfissualiortoqassasoq Inatsisartuni aalajangiunneqareermat innuttaasut ilaata apeqquserpaa sooq ataatsimiisitsinermi matumani oqallisigisariaqarnersut. Soorlu pisariaqarsimanngikkaluaq unnummut ataatsimiigiarnissaa ima qulakkeereersimatigaat Kim Kielsenikkut atsioreerput, taakku angusassaat imaattoreerput. Tassa paasivara imatut ikummassaarilaarami Sisimiormioqatiminik oqarluni qaa nipaappallaarasi, tunniutiinnarasi. Kisianni taanna tikippallaarnerup una ikummassaaneq piviusunngortitsisinnaaneq akerliuvissortumik takutitsisinnaaneq immaqa nuisinniarsarigaa taamatut misigissutsit toortalaarlugit ilumut tassa tunniutiinnarpisi ilissi Sisimiormiut. Taamatut nipeqartillugu oqariartuutaa tusaakuttoorpara aamma paasinarpoq sooq taamatut aperinersoq. Tassani oqariartuutigivaat. Sunaliuna pissutigalugu mittarfissuarnik sanasoqarnissaanut Partii Naleraq taama apeqqusiitigisoq. Pele Broberg akivoq sanaartugassat nunatsinnut akisuallaassasut. Tassami aamma takussutissaalerpoq kingusinneq qallunaat aningaasalinialerlutik, Kalaallit Airports milliardimik sipaartinniarlugu neqerooruteqarnerat qanoq imminut akilersinnaatigisimanngikkakkaluarnersoq. Taamaammat suli tassaniippoq imminut akilersinnaassusaa apeqqusernaartorujorujuugami. Tullia illoqarfiit marluk aallaavigalugit kisimik ineriartortitsineq. Uanga isinnik Inatsisartut politikkiliornerunnginnami, landspolitikkiunnginnami, lokalpolitikkiugami. Tassa imaappoq sineriak tamaat innuttaasut tamarmik iluaqutissaannik sananngikkaanni taava sanasariaqanngilarput. Sanaartornerup nalaani kommunimut skattimut tuttoqassanngilaq sanaartornermut atatillugu. Taakku landskassimiit toqqaannaq Kalaallit Airportsimut uteqqittussaapput. Taamaammat suminngaanniit akissaqartilissaatigut ullumikkut amigaateringereerikkagut hotelit inissiat inuinnarnut suliffeqarfinnut tunngaviusumik tapertaasinnaasut. Taavalu akerlianik qiviaraanni ajornerpaamik inissisimanissaq una aallartippat, aallartissagaluarpat, tassa artukkiineq nunatsinnut. Mittarfissualiortoqarpat Kangerlussuaq siunissami atorunnaariartussasoq Pele Broberg isumaqarnerarpoq mittarfissuit pingasut ingerlatinnissaannut nunarput akissaqarnavianngimmat. Sananeqassagaluarpata Kangerlussuarlu ammatiinnarlugu, charterinut arlaannulluunniit immaqa ammatiinnavillugu. Taava aningaasalersornerput naammassannginnami Nuummut Ilulissanullu. Taava suli aningaasalersueqqittariaqassagatta. Taava uagutsinnut artukkernerussaagut inuiaqatigiittut. Taamaammat paasisinnaavara soorlu Naalakkersuisut oqanngitsut nunaqarfittut matussallugu ila aamma akilersussagamikkit taava inuit nuussornissaat. Pele Broberg isumaqarnerarpoq mittarfissualiornissat Kangerlussuullu siunissaa inuiaqatigiinni oqallisigilluarneqaqqaartariaqartut. Kangerlussuaq orniginartinneqarsimanngippat arlaatigulluunniit inuit ilumut pisariaqartikkaat Nuuk Ilulissallu. Suli takussutissartaqaqqaartutut uanga isiginnginnakku taanna. Taava ajunngilaq takanunga arlaatigut iliuuseqarniarta kisianni inuiaqatigiit oqaluusereqqaarlugu. Massakkut aalajangaq ima sukkatigivoq. Inuiaqatigiit isummersornikuusimanngillalluunniit uunga aalajangiussamut. Sisimiormiut qanoq isumaqarpat uunga pilersaarummut. Naalakkersuisut tamakkiisumik maani ataatsimiititsinikuuppat imaluunniit Kangerlussuarmi imaluunniit Nuummi naamik. Ataasinnguamilluunniit taamatut takusaqarnikuunngilagut tusarniaasut qanoruna ilissi isumaqarpisi. Massakkumut takuinnarnikuuarput aana uagut imaasiorniarpugut akuerisiuk. Sisimiormiut Inatsisartunut qinigaatitaasa Kangerlussuup piuinnarnissaa qineqqusaarutiginngaatsiarsimavaat innuttaasullu ilaasa isertuunnagu pakatsissutigineqarpaat mittarfissualiornissanut taakku akuersisimammata. Qinikkalli pineqartut uani isersimanngimmata isornartorsiuisut illuatungilerneqarput. Erik naalakkersuisuuvoq, Inatsisartuunngilaq. Malinnaasimagussi. Qinikkasi malinnaaffigisarniarsigit. Malinnaaffigisarniarsigit. Taasisinnaanngilaq. Kangerlussuarmut tunngatillugu Naalakkersuisut siunnerfia pillugu Naalakkersuisunut ilaasortap Erik Jensenip oqaaseqarfigigaa uani aallakaatitami kingusinnerusukkut uterfigissavarput. Mittarfissualiornikkut periarfissanik ammaanneqarsinnaasut ilaattut taaneqarpoq nunatsinnut takornariartartussat amerlanerulernissaat taakkulu akikinnerusumik nunatsinnukartinneqartalernissaat. Isumaga uanga kusaginngilara turistiinnarnut qarmaatiutigalugu mittarfittaarniartut. Soormi uagut inuiaqatigiit atuisuusut akikillisaaffiginatalu. Tamakkua akikillisaaffigeqqaassagamikkit, uanga taanna kusaginnginnakku paasissutissat iluameertut paaserusunnerugakkit unnummut peqataasut. Nunatsinni angallannikkut periarfissat ineriartorteqqinneqarnissaat Pele Brobergip isornartoqartinnginnerarpaa, isumaqarnerarporli mittarfiit pioreersut tallineqarnerisigut timmisartullu massakkut atorneqartartut taarserneqarnerisigut angallanneq akikinnerulersinneqarsinnaasoq. Tassami uagutsinnut ilinnut uannullu akikinninngortikkutsigu takornarissat takkutissaqqaarput. Kisianni uagutsinnut aallaavigaluta ineriartortitserusukkaluarpugut. Tassa isumaqarpoq Nuuk Ilulissallu kisiisa isiginagit sineriak tamaat qaa mittarfiit tallisalaarallartigit inuiaqatigiinni akikillisaalinniassagatta angallannikkut. Kisianni eqquinnginnami ilaasoorlu. Innuttaasunik ataatsimiisitsineq uummaarissumik oqalliffioreerluni unnungaatsiartoq naammassineqarpoq Pele Brobergillu oqaatigaa innuttaasuniit isummersorluarneqarsimalluni. Tikilluakutsooritsi tamassi. Maani Sisimiuni innuttaasut ataatsimiisinneqarnissaanut. Suliffeqarnermut aatsitassanullu naalakkersuisoq Erik Jensen sapaatiummat innuttaasunik ataatsimiisitsivoq. Qeqqata Kommuniani nunattalumi sinnerani suliffissaaleqineq saqqummiukkamiuk oqaatigaa suliffissaaleqisut ikiliartorsimagaluartut inuusuttut amerliartuinnartut suliffissaaleqisunngorsimasut. Isumaqarpunga ernumanartorujussuusoq, kisitsisit imminut oqaluttuareeramik suliffissaaleqisutut allattorsimasuni amerlanerpaarpaat, amerlasoorpassuit imaak, inuusuttut tassaagaluarmata taakkua sulisinnaarsuit pikkorissut arlaatigullu kaammattorluarneqarneq sulilerneqarsinnaagaluartut. Taamaattumik tassuunakkut annertuumik suliassaqaratta naalakkersuisoqarfitsinni atorfinitsitsivugut annertuumik taanna ukkatariniaratsigu suliffissaaleqisullu inuusuttut akornanni apparsarnissaanut suliniuterput naalakkersuisuni annertuumik sammivarput. Neriuppugut taanna suli annertunerusumik ilorraap tungaanut aallarteqqissinnaassallutigu, kisianni isumaqarpunga ernumanartortaqartoq taamatut ingerlaannassagutta. Suliffissaaleqisut ikilisarniarnissaannut suleqatigineqalersoq Erik Jensenip tassaanerarpaa taaguutaa naallisarlugu NUIKI, tassa nunaqarfinni ilinniartitsinermik kivitsineq, Sisimiuni angerlarsimaffeqartut suliffissaaleqisut inuillu unittoorsimasut ingerlaqqinnissaannut aqqutissiuisartut. Taakku nunaqarfinni ukiuni arlaqartuni suliniarnerat iluatsilluartarsimasoq ukioq manna januaari aallarnerfigalugu illoqarfiit ilanngullugit suliffissaaleqisunik sullissisalersinneqarput Erik Jensenip naalakkersuisoqarfia suleqatigalugu. Erik Jensenip naalakkersuisoqarfimmini susassaqarfimminut tunngasut, tassa nunatsinni aatsitassarsiornermik ingerlatsinissamut soqutiginnittut ilanngullugit saqqummiuppai. Aatsitassarsiorlutik aallarnisalereersut ukiunilu aggersuni aatsitassarsiorumallutik qinnuteqartarsimasut saqqummiukkamigit. Neriuuteqartorujussuuvoq massakkut aatsitassarsiorfinni assigiinngitsunik ammaasoqarsinnaanissaa ukiuni tulliuttunilu annertuumik siuariartortoqarsinnaanissaa. Taamaalilluta inuiaqatigiinni aningaasaqarnikkut annertuumik iluaqutaasinnaanissaat naalakkersuisuninngaanniit anguniagarisorujussuugatsigu. Tassa oqarnertuut, aatsitassarsiorfiit arlallit soorlu assersuutigiinnarlugu Kujataani aatsitassarsiorfiit Kitaani taavalu aamma Avannaani Tunumilu aamma peqarpoq. Taassuma saniatigut maajip qiteqqunnerani Hudsoni aatsitassarsiorfiit aappaat maani ammaanersiortussaavarput. Taannalu aamma isumalluarfigisorujussuarput maani aamma suliffinnik aamma pilersitsissaammat. Taavalu aamma Kujataani aamma taamatorluinnaq Tanbreez soorlu massakkut aamma annertuumik sammineqartoq. Taamaaliorutta aatsitassarsiorfiit amerlasuut inuiaqatigiinnut annertunerpaarpaamik suliffinnik inuussutissarsiornikkullu siuarsaanermik kinguneqarpata taava inuiaat imminnut napatittut aqqutissiuunnissaat taanna naalakkersuisuninngaanniit isumalluarfigisorujussuugatsigu. Naalakkersuisoqarfimminut tunngasut Erik Jensenip saqqummiutereeramigit Uninngallaatsiartoqareermallu innuttaasut apeqquteqarumasut aperipput. Ilinniarsimasuugaluarluni suliffissarsisinnaannginneq qanoq aaqqiiffigineqarsinnaanersoq apeqqutigineqarpoq. Qaqugu pappiaraannaanngitsukkut kisianni piviusumik tamakku atuutsilissavisi? Kangerlussuarmut aqqusinniortoqarpat paarlattuanilli Kangerlussuaq matuneqassagaluarpat aqqusineq takornarianit ilumut atorumaneqassanersoq apeqqutigineqarpoq. Kikkut taanna aqqut atugarissagamikku. Takornarianik isumalluuteqarutta taava Sisimiunukariarlutik taava Kangerlussuarmut utimullu qanoruna takorloorneqartoq. Nuummi Ilulissanilu mittarfissuaqalerpat Kangerlussuaq aningaasalersorneqassanersoq apeqqutigineqarpoq. Aningaasalersorniarlugit Kangerlussuaq suup atorneqarnissaa innersuunneqartinngilaq. Inuusuttuaqqat 18-iliineqanngitsut aasaanerani aalisakkerivimmi imaluunniit kilisaammi usingiagassami suleqqusaasarunnaarsimanerat allanngortinneqarsinnaanersoq apeqqutigineqarpoq. Usingianermi sulisussaaleqisut ikioriartorsinnaanngilaalluunniit. Killut tungaatigut 16-inik ukiullit fitnessertarfimmukarsinnaapput oqimaatsunillu qanorsuaq pisinnaatitaallutik. Soorlu taava kilisaatini raajat qerisut 5 kiilukkaartut, 8 kiilukkaartut, tamakkua soorlu suliarisinnaanngilaat. Apeqqutigineqarporlu Kangerlussuaq heliportiinnartut atulissagaluarpat Qeqqata Kommuniata akileraarutitigut isertittagai qanoq amerlatigisut annaaneqassanersut. Qeqqata Kommuniata akileraartartut qassit annaassavai, aningaasanngorlugu qassiussappat? Nuuk Ilulissallu mittarfissuaqalerpata Kangerlussuaq taakkununnga unammilleqqusaassanersoq. Kangerlussuup mittarfia illoqarfiup taakkununnga mittarfiinut unammillersinnaassanerluni, unammilleqqusaassanerluni. Kiisalu Kangerlussuaq mittarfissuujunnaarpat sooq Sisimiuniit tassunga aqqusinniortoqassanersoq imaluunniit sooq Kangerlussuaq talittarfittaartariaqarnersoq. Kangerlussuaq mittarfeqarfissuartut atorunnaarpat aqqusinersuaq suut sananeqassava? Sooq umiarsualiviliortoqassava? Umiarsualiminnga tungaanut sooq aqqusinniortoqassava? Uffa Kangerlussuup ummataa saamik apereerlusiuk. Apeqqutigineqarpoq aatsitassarsiorfiit ammarneqaraangata aningaasat kikkunnit iluanaarutaassanersut. Aningaasarpassuit eqqartorneqarput. Pilersaarutit piviusunngussappata assigiinngitsutigut nunatsinni isertitsissutaasinnaasut. Apeqqutigineqarpoq nunatsinni allaffissorneq annertusiartuinnartoq annikillisarniarlugu Naalakkersuisut qanoq siunnerfeqarnersut. Naalakkersuisummita qanoq tassuunaatigut siunnerfeqarput? Apeqqutigineqarporlu Royal Greenlandip nunaqarfinni suliffissanik pilersitserusuttannginnera Naalakkersuisut qanoq iliuuseqarfigerusunneraat. Royal Greenlandip taamatut suliffissanik pilersitserusunnginnera qanoq iliuuseqarfigisinnaavisiuk, aamma qanoq iliuuseqarfigissavissiuk? Namminersorlutillu suliffinnik aallartitsiniartut qanoq iliornikkut tapersersorneqarnerusinnaanersut. Innuttaasut namminneq piumassusertik aallaavigalugu suliniuteqartut taamatut ikitinneqartuaannavissappaat. Kingullerlu apeqquteqanngikkaluarluni anikkussutaminik oqaaseqarpoq. Apeqquterpaaluit. Taamaattumik uanga pisortaqarfimma avataaniimmat oqaaseqarfigissallugu mianersuuppara kisianni. Ilaallu Naalakkersuisoqarfimminut tunnganngikkaluartut Erik Jensenip akissuteqarfigisarpai. Tassa inissaminiippoq aamma qularutiginngilara innuttaasut ilaat qinersisartut, qineqqusaarnerup nalaani, tamakkua pillugit oqallinnikuunerput aallaavigalugu taamatut qanoq inissisimaneq tipisioraat, paasiniaraat, aamma apeqqutaat inissaminiipput taakkua apeqquserneqarsinnaanngillat, kisianni erseqqissaatigivara oqartussaaffimmi avataaniimmata Inatsisartuuneq naalakkersuisuunerlu assigiinngissuteqartorujussuummata taanna maluginiaqqulaarpara. Inatsisartut kiffaanngissuseqarnerujussuusarput qulequttanut assigiinngitsunik oqaaseqarsinnaallutik uagut naalakkersuisutut oqartussaaffigut kiisalu akisussaaffigisagut taakkua killilerujorujussuupput malitassaqarpugut taakkulu avaqqullugit arlaatigut iliuuseqarutta aamma uagutsinnut tatiginnikkunnaarnermik imaluunniit allatut kinguneqarsinnaanera taanna mianerisassaammat ataqqeqqissaartussaagatsigit ukua malitassagut maleqqissaarneqarnissaat. Kisianni paasisinnaavakka apeqqutaat aammalu mianersulaartumik soorunami ilai akissuteqarfigivakka kisianni aamma pulaffigeqqissaarsinnaanagit allap oqartussaaffianut ilai tikinneqartarmata. Apeqquteqartut arlariit Kangerlussuup siunissaa apeqquteqarfigaat taakkumi eqqaamavaat kingullermik Inatsisartunut qinersisoqalermat Kangerlussuup mittarfiata piuginnarnissaa qineqqusaartut tamarmik aamma Erik Jensenip qineqqusaarutigisimagaat. Ilulissanili Nuummilu mittarfiliortoqartussanngorneratigut Kangerlussuup siunissaa nalorninartumiilersoq innuttaasut amerlasuut oqallisigisarpaat. Imaannaanngitsorujussuuvoq taamatut soorunami Qeqqata Kommuniata ila taamatut aalajangertoqarnerata kingunerisaanik taamatut toqqissimajunnaarneq annertuut pilernikuuvoq. Kisianni taanna tupinnanngilaq aamma innuttaasut toqqissimajunnaarnerat. Taamaattumik uagut pisussaaffigaarput Naalakkersuisuninngaanniit naqissuissallugu. Matusiniaasoqanngilaq naak taamatut oqartoqaqattaaraluartoq aamma uummataa immaqa taama oqaraanni innarlerniarneqaraluartoq kisianni allanik aamma qanoq iliorsinnaavugut ila inuit taama amerlatigisut 55.000-iupput Qeqqata Kommunermiut ikinnerussuteqarpugut taava qanoq iliorsinnaavugut, imaanngilaq tassa atorunnaarsinniarneqartoq naamerluinnaq taamatut oqallinneq imaqartinneqanngilaq aamma assigiinngitsut periarfissat ujartortariaqarpagut aqqusineq pilersinneqarpat talittarfiliortoqarpallu annertuumik periarfissanik ammaasoqassaaq takornariaqarnikkut unnuiffissat aamma massakkut Qeqqata Kommuniata suliarisai taakkununnga suliaqartut VVM-imut taaneqartartut taakku suliarineqarput naammassineqariarpata aamma isumalluarneq assigiinngitsunillu periarfissanik aamma ammaassussaavoq. Taamaattumik ikioqatigiitta angusassaq pitsaanerpaaq angutigu arlaatigut immitsinnut milloorata, akerassarsiorata ikioqatigiitta qanoq tamatta ikioqatigiikkutta angusassaq pitsaanerusinnaanersoq anguniarlutigu. Uanga tunniutiinnarnavianngilanga killissaa tikillugu soorunami arlaatigut pitsaanerpaamik aaqqiisoqarnissaa aamma sukataarutigiuartarpara. Aamma nalunngilara naalakkersuisooqatikka aamma taamatut maani kingusinnerusukkut immaqa innuttaasut ataatsimiitsiartorlu saqqummiiartornissaa qularutiginngilara. Kangerlussuaq siunissami mittarfissuaqaannassanersoq innuttaasut suli nalornissutigimmassuk aperisoqarpoq mittarfissuartut atorunnaassagaluarpat sooq Kangerlussuarmiit Sisimiunut aqqusinniortoqartariaqarnersoq imaluunniit aalajangiunneqareersutut sooq Kangerlussuaq talittarfittaassanersoq. Erik Jensenip erseqqissarpaa angallannermut tunngasut naalakkersuisuuffiginnginnamiit oqaatigisinnaasanik killeqartut. Soorunami oqartussaaffimmik avataaniippoq taanna. Suleqatigiissitanik pilersitsisoqarnikuuvoq Qeqqata Kommuniata aammalu attaveqarnermut naalakkersuisut isumaqatigiissuteqarput, aasamut nalunaarusiaq piareerneqassaaq, inerniliussaalu atagu takulaartigu qanoq inerneqarumaarnersoq. Aamma suli mittarfiliassanut tunngatillugu suliariminuttussarsiussineq massakkut aallartinneqarpoq, qanoq akeqassanersorluunniit suli takunngilarput. Imaassinnaavoq aamma allarujussuarmik assiliamik puttuttoqariataartoq, akisoorujussooriataartoq, taava soorunami aamma allanngoriataarsinnaavoq suna tamarmi. Taamaattumik suna tamarmi taartuinnaanngilaq atagu pitsaanerpaamik aaqqiisoqarnissaa sulissutigitigu ikioqatigiilluta pisuutitassarsiorata imaluunniit arlaannik allatut iliornata. Neriuppunga taannartaa ikioqatigiikkutta angusinnaassagipput, matusiniarnermik oqaluttoqanngilaq naalakkersuisooqatigiinninngaanniit, taamaattumik taanna upperitigu angussaqqaarparput ikioqatigiikkutta taannartaa. Mamaatsunik imaluunniit nuanninngitsunik aamma iisoqartarnikuusimavoq, tamakku aamma soorunami iserfiginngitsoornavianngilagut. Kisianni tassa inuit maaniinngitsut, maanilu akisinnaanngitsut aamma eqqartornissaat inissaminiippallaanngitsoq erseqqissaatigissavara, taamaattumik torersumik nuannersumillu akisinnaasagullu aallaavigalugit soorunami oqallilluarnissarput neriuutigisorujussuuara. Politikkikkut suliat nunatsinni politikerinut oqitsuinnaasimanngillat, ingammillu mittarfissuarnik sananiartoqarnera sakkortuumik oqalliffiusarsimaqaaq. Erik Jensenillu ataatsimiisitsinermini assersuutigai Inatsisartunut qinersinermi qinigaanerpaap tunuarsimanera, qinigaanerpaallu tulliata maanna sulinngiffeqartariaqarnera allallu ukiarmi napparsimasarsimanerat. Ilungersunartuuvoq piviusuullunilu nunatsinni qinigaanerpaarpaat assigiinngitsut inuit massakkut assigiinngitsunik peqquteqartut tunuartitertalernerat. Ila kinamita tulliutissava? Tassa suliaq imaannaanngitsoq annertoorujussuaq suliarineqartoq takuneqarsinnaavoq. Sakkortoorujussuuvoq, imaannaanngitsorujussuuvoq, asissorneqarneq, akerartugaaneq, sallutuujuneq, ilaallu ilanngullugit Facebookikkut ingerlaaginnaavipput. Tamakkua assigiinngitsut inuttut sakkortusinnaasarmata tupinnanngilaq, taamaattumillu taamatut killittoqarnera aamma ilungersunartuuvoq aaqqinniagassaraarpullu. Inuit taama ikitsigaluta ikioqatigiinnissarput taama pingaaruteqartigisoq immitsinnut akerartuulluta nungukkiartorsinnaanngilagut. Inuiaqatigiit sullissiniarlutik sassartut taamaaliussagutsigit suna angussavarput. Taamaattumik neriuppunga eqqarsaatigilluartarumaaripput. Ukiuni kingullerni sakkortusigaluttuinnartoq. Taanna qanoq iluarsiniarsinnaanerippa? Ataatsimiisitsineq akunnerni marlunni sivisussuseqartoq naammassimmat Erik Jensen naammagisimaarinnilluni oqarpoq. Ajunngitsorujussuuvoq, oqallinneq uummaarippoq, aamma apeqqutit imaannaanngitsut puttussuupput. Misigissutsit ilaannikkut aamma sakkortulaarsinnaasaraluartut amninneqartut. Kisianni isumaqarpunga oqallinneq nuannersorujussuusoq aamma pisariaqartinneqartoq. Taamaattunillu aaqqissuussanik amerlanerusunik pisariaqartitsisoqartoq maaniinnaanngitsoq aamma sinerissami assigiinngitsunillu taanna pisariaqartinneqartoq malunnartorujussuusoq maluginiarpara. Tamaavisa maani takkussimassi qujanarujussuaq, nuanneq uummaarissumik taamatut torersumik oqallinnerput, neriuppunga paasisaqarluarsimassasusi aamma maaniilaartussaagami soorunami oqaloqatiginnissassinnik naapilaarnissassinnik periarfissaqartuttoorpunga. Qujanarujussuaq takkukkassi.